Zot tout, zot tous, koman i di. Mèrsi d'èt la, aswar. An tou ka, la formasion pou moin lété vréman grandioz. Na lontan mi atann sa. Parske dan mon travay, mon fonksion tou lé zour, ma nana i di, bin, mi konpran pa, nou, koman, akoz ou gingn koz fransé, mi gingn pa di sa an fransé, biro la, ladministrasion la. Biro ladministrasion la, i domann amoin papié, é mi gingn pa, mi gingn pa, koman ? Ah, mi gingn pa. Mé moin, dan mon kèr, mi di, mé koman ? Koman èd azot ? Ma na mon fransé, ma na mon kalité osi, in. Ma na mon pèrsonalité, mé mi may sa avèk zot. Mi donn azot sak moin néna. É fransman, la formasion la, lé lidéal pou akèy nout piblik, pou donn azot konfians, donn azot ke zot lé pa tousèl. Nou donn la min, nou mèt tout ansanm. Voilà, sé sak mi té vé dir, é mi remèrsi la minisipalité é lé éli la mèt sa an plas pou ke nou kontinié sur nout shemin, nout shemin, nout kréolité, nout lidantité rényoné. Voilà. Amoin, Kafrine La Rényon, Kafrine Sainte-Marie, néné Sainte-Marie, é mèrsi ankor. Mèrsi pou tout. Bonsoir tout le monde. Mi sa pa répèt sak Joliette la di. In gran mèrsi, mésyé Gauvin. In gran mèrsi, mésyé le mèr, la minisipalité. Poukosa ? Parske, o fon de mon kèr, avan i di mi lé fransé, avan mi pran le drapo blé, blan, rouz, dan mon kèr mi lé kréol. Ma fièrté, mon rasine, sé èk moin, Kaf, Kafrine, Shinoi, Zarab, Malbar, mi lé tout. Gard mon koulèr, sé la koulèr La Rényon. Mi gard zot koulèr, sé la koulèr La Rényon. Si zordi nou gingn amenn nout kréol dan la, landroi la, i apèl la méri, la maison du peuple. Landroi ousa, normalman, i fé ke nou tout lé sitoiyin, bin, mi di azot mèrsi. Mèrsi, parske domin, oir nout bann timoun la, kan va ni oir nou shé nou laba, dan nout biro, dan nout koin laba, Gaspar, La Rézèrv, Konvnans, kinport landroi ousa nou lé. Zot i koné ke nou pran pa zot de o, nou lé pa madam intèl anlèr. Non. Nou lé nou, nou lé kréol. Nou pran azot avèk sak zot i lé. Kan zot i koz, mi konpran. Kan mi koz, zot i konpran. Si mintnan i fo nou fé lintèrprèt pou inn, pou dé, pou troi, lé pa grav sa. Lésansièl, nou rès nou, nout kréolité, nout rényonézité i flanm, ke nout drapo La Rényon i rès la anlèr ousa li lé. Si zordi lé ékri an o, sal, Anmous, bin mi di ali mèrsi. Mèrsi, mésyé le mèr. Si zordi mi lé kréol, mi di mèrsi pou tout sak la batay avan moin. É ke domin va batay ankor. Si nou gingn aport in ti galé konmsa zordi, bin mi lé kontan. Si domin gingn aport in ros, bin, na pran lo ros. Sé pa grav. Voilà. Mé par kont, mésyé Axel Gauvin la aport anou énorméman dan sèt formasion. Zafèr ke nou té koné pa tro tro, oubien sinon, nou té tronp in pé. La ramèn anou in ti pé dési lo vré. É si domin i di anou, bin, nou néna ankor formasion kréol, amenn andan, moin mi lèv lo doi. Dakor ? Mèrsi bokou. Plis ke sa, mi gingn pa. Mi lès la plas azot mintnan.